Belakangan ini warga pada rame tuh. Katanya bau napas lo wangi. Entong juga heran, Mak. Kenapa ya napas Entong tuh bisa wangi? Mungkin karena jengkol sama pete kali. Kudunya pan bau ya. Pete sama jengkol, ini wangi. Pakai kemangi. Lagi puasa masa mau makan jengkol tengah-tengah bolong hari gini? Tengah hari bolong. Iya, aja jadi ketularan Udin deh tuh. Mak, lu denger ya, mau puasa mau kagak, gua kagak peduli. Yang penting mulut kita jadi harum. Tuh. Bener, Bo. Ya udah, langsung gue makan. Ya udah deh, lo berdua aja ya. Gue kagak ikut-ikutan. Masalahnya kan gue takut puasanya batal. Met, lo makan apaan, Met? Bun puasa makan lagi lo. Tau gue, Bo. Lagi main-main doang ya, Bo ya. Kagak makan apa-apa sih, mulutnya ngunyah. Akhirnya makan sahur telah tiba, ya enggak? Kita makan mewah nih. Oke. Tapi keras banget ini. Rame juga nih hidangan listrik. Bismillahirrahmanirrahim. Keras, Min. Ah, lu buka dah. Ya, elah si Sali lu pakai bocah sih. Itu buka pakai congor lu. Enak aja lu boleh gigi gue nih. Lu coba. Susah, Blim. Tadi kan udah gue bilang, tahu iya lah, gimana nutupnya sih tuh orang? Langsak amat sih. Waduh. Hebat. Gila udah kayak inian, apa namanya kakak tua. Samin Entertainment. Aduh, Min. Lagian lu tumben-tumbenan lu mau nemenin gua tidur di musola? Nih, biar lu tahu nyamuk kebon. Kalau gua tidur di rumah, gua nggak ada yang bangunin. Kalau di musola kita nggak ada yang bangunin, ya nggak? Alasan aja lu. Bilang aja kalau lu tidur di rumah, lu kagak punya nasi sama lauk. Jadi kalau lu tidur di musola, lu bisa numpang makan. Hah. Belum. Copotin aja pala gua angguran nih. Ntar gua udah goreng nih. Gua besok ada urusan, Lim. Urusan apaan emang? Gua mau borong jengkol sama pete di pasar. Mulai besok dan seterusnya gua bakalan jadi DJ. DJ. You tahu, you know DJ? DJ yang gitu-gitu tuh, yang piring diputer-puter. Ini kagak pernah makan sekolah. DJ. Direktur jengkol. Lu jengkol pakai direktur. Udah, ntar keburu imsak. Ini gue. Lu tenang aja. Iya. Biar aku, Lim. Lim, piring. Piring, Lim. Lu sama ini aja. Anda. Iya udah bareng-bareng tuh, lu sendok dah. Lu bener-bener lu. Bismillahirrahmanirrahim. Awaitu sama godin an adai fardu syahri Ramadana hadisanatil lillahi ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap kamu jengkolnya. Mantap. Yang namanya pete. Ya. Udah bukan cepapan lagi nih. Seasbes. Enak, Mak, ya. Tong, untuk kakek-kakek mau ngirimin kita makanan sampai kapan ya? Gak tahu, Mak. Kemarin jengkol, sekarang pete. Besok apaan lagi ya? Bapak C, Mak. Iya kali, Bapak C, Mak. Buah pace. Wah, kalau emang bener, kenapa dia ngirimin makanan yang baunya aneh ya? Minggir semuanya ya. Orang ganteng yang bau mulutnya paling wangi mau lewat. Minggir, minggir, minggir. Emang apaan? Lu pengen nyium? Nah, nih, lu rasain semuanya ya. Apa gimana? Hah? Kenapa lu pada? Hah? Terpesona? Nyium wangi bau mulut gue? Dia aja pada pingsan. Mudah-mudahan Fatime kagak bakalan pingsan nih nyium bau mulut gue. Hah, hah. Gue jalan. Tong, belakangan ini warga pada rame tuh. Katanya bau napas lo wangi. Entong juga heran, Mak. Kenapa ya? Napas Entong tuh bisa wangi? Mungkin karena jengkol sama pete kali. Kudunya pan bau ya. Pete sama jengkol, ini wangi. Pakai kemangi. Assalamualaikum, Pok. Nih, Bang Salim, mulutnya udah wangi. Wangi, wangi. Wah, Pok. Aye kagak pengen beli apa-apa, Pok. Aye cuma pengen ngelepasin rasa kangen aye sama Empok. Kangen, kangen. Ha, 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 ha. Kangen. Gua udah kagak tahan. Aduh, bener nih. Gua udah kagak tahan nih. Aduh. Aduh, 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 Pok. Aduh, aduh. Waduh, Tong. Dia pingsan tuh. Ya mungkin gara-gara emak kentutnya kekerasan. Dia nggak tahan kebauan. Emak juga kagak tahan. Ya udah, emak kentut aja. Kentutnya gede banget lagi ya. Iya, Mak. Dari Jonggol ke Cipete. Waduh, seger-seger banget nih dagangan gue nih hari. Bang Samin. Ha. Apa, Met? Memet pengen beli jengkol 3.000. Hah, petenya 2 ikat. Beres. Hah, kalau Siti 2.000 aja ya. Iya. 2.000 aja. Kalau Ucup 2.000 sama kayak Siti. Ngekot aja lo. Jadi semuanya 10.000. Oke. Bang Samin pesen nih ya. Cintailah makanan dalam negeri. Ini bonus buat lo nih. Ya. Ya udah Bang, udah dikasih bonus. Tara, thank you. Makasih. Peh, semalam kakek-kakek yang biasa ngasih jengkol kentong sekarang berhenti. Nah sekarang dia bilang dia pengen ngasih pete. Oh, jadi kalau Ipeh makan nih pete, mulut Ipeh jadi wangi. Insya Allah bisa, Peh. Assalamualaikum. Salam. Tong, tuh lihat nih. Gua barusan belanja pete 2 kilo. Kita lihat siapa yang mulutnya bakalan lebih wangi. Met, Ipe dikasih pete dong sama Entong. Lo tuh bukannya dikasih, tapi minta. Pasti lo nggak punya duit kan buat beli pete. Iya, itu pete. Ucup, Udin, rebut petenya. Gimana ini tuh? Deh, nggak apa-apa, Peh. Ikhlasin aja. Lagian juga, kalau tuh pete direbut dengan paksa, kagak bakalan bisa. Kagak ada manfaatnya. Met, nek pete karo jengkol bisa bau mulutnya mama kayak harum. Ngapain ya mama kayak tuku parfum gue bau mulut? Pret. Ya iyalah mama kayak. Sekarang coba deh mama kayak tahu nggak minyak wangi itu harganya mahal. Coba mama kayak tahu kagak? Pete itu sekilonya murah 10.000. Nah kalau minyak wangi sekilonya berapa itu mama kayak? Iya. Met, gue sore buka puasane nganggo nasi goreng, nganggo pete ya. Terus oseng-oseng pete juga, balado pete juga, terus jus pete kayak gue ya, Met. Terus apa mending ya? Nggak sekalian aja es krim pete mama kek. Oh iya, penemuan baru kayak gue ya, es krim pete. Blegedes, si janda orang laku pasti orang bisa bikin es krim pete. Mama kek doang yang bisa ya kayak gue ya. Iya, nggak bisa. Oh. Apa-apaan nih? Masa semua makanan buka puasa terbuat dari jengkol? Nah, tuh ada kolak jengkol, keripik jengkol, jus pete lagi. Aduh. Iya, Pak Sabar. Ini nih yang namanya jengkol mania. Masakannya sebelah jengkol. Iya nggak? Ya. Lagi demam jengkol, Pak Sabar. Emang ada apa sih, Pak? Lik, Jadi curiga nih, pasti ada apa-apanya nih. Emang Pak Sabar di rumah bawa apaan sih, Pak? Gue bawa sambal pete, gulai pete, sama lodeh pete. Sama-sama bengu. Untung dia kagak bawa cipete. Dengan Cianjur angguran.